Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 11 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 11. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ-oꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ neˇ geh ve neˇ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh piˇ chawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ, kaˇ laˇ kaꞈ teˇ g'aˇ, maˇ chawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ. Chi pa taw yawˇ chi awˬ piˇ chawˇ hkawˇ kaꞈ yaw tawˆ la ve, kaˇ laˇ hkawˇ kaꞈ yaw tawˆ la ve, maˇ hkawˇ kaꞈ yaw tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ neˇ geh ve chi dawˇ haˍ leh, saˍ laꞈ bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kuˬ leh bon ca lawˬ la, bon lawˬ tcuh ve ceˇ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ na yawˇ k'oˆ ve naˉ, chi neˇ geh ve chaw k'oˆ ve, bon maˇ lawˬ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve ngaˬ g'a k'o ngaˬ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve haˉ pehꞈ-a. Nawˬ bon maˇ lawˬ laˇ kaꞈ, nawˬ bon lawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ tawˆ-e, maˇ piˇ laˇ k'o, hk'e k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'o, neˇ chi hk'aˬ hk'e ve neˇ leh naˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a laˇ htaˇ k'awꞈ tawˆ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ-a leh tawˆ-e ve le naˍ, heuˆ gaˇ ve g'a leh tawˆ-e ve le naˍ, fuiˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha, neˇ haiˬ Saˍtanˍ, neˇ kaˆ ku, neˇ chaꞈ chiˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le, hk'aˆ uˉ g'a k'o hk'aˆ mehˍ hpaw ve, hk'aˆ mehˍ g'a k'o hk'aˆ uˉ taˆ-e ve, neˇ k'oˆ ve chaw chaw a maˇ cuˇ leh chaw geh maˇ chehˇ k'o chehˇ maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ taˍ ve, chi hk'e le ve yoˬ. Neˇ geh ve k'oˆ loˬ naˉ, haiˬ ve awˬ ha loꞈ-e geh ve bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Maˇ tawˆ-e, nawˬ bon maˍ ve na sha kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ, kawˆ hkeuꞈ yoˬ le. Nawˬ liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ na sha liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a nyi sheˍ k'oˆ ve, ngaˬ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ha maˇ heˆ k'o neˇ teˇ hpaˍ geh laˇ ve teˇ yanˇ, tawˇ chi hk'e te yaw la ve, nawˬ bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ bon maˍ ve bon maˍ k'o na sha k'oˆ ve, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ heˆ laˇ, liꞈ hkawˇ k'a k'a k'o na sha. Oˇ, ngaˬ hui bon maˍ chehˇ ve kaꞈ neˇ kaꞈ na chehˇ ve law. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve neˇ kaꞈ na chehˇ ve law. Htaꞈ ma pa taw ngaˬ hui bon lawˬ-a k'o, laꞈ haˉ maˇ tawˆ-e ve leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e nehˉ awˬ bon nehˉ maˇ g'a lawˬ-a taˇ kaꞈ tawˆ-e ve aˬ. Chi ve k'awꞈ dawˇ nyi la ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e naˉ, chi teˇ ceuˬ lehˬ, neˇ chi teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve maˇ heˆ k'o maˇ tawˆ-e k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, caˇ tuˬ ce ve, bon lawˬ ve, awˬ g'aˇ maˇ uiˍ-a ve teˇ yanˇ, a htoꞈ ma awˬ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, nyi ma hpawˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ-a leh, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, neˇ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ kawˆ tuˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ te leh dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ, neˇ kaˆ ku awˬ kaˍ awˬ nu ve haiˬ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, yuˬ tiˍ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ cawˬ laˇ k'o maˇ heˆ, cawˬ ve. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, chi ve kaˇ laˇ leh oˇ ve kaˇ laˇ leh k'oˆ ve k'o, chi teˇ hpaˍ chi, ဆေးပညာ ရှုထောင့် naˆ tsuhˇ hpawˇ lo te nyi k'o, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ hoꞈ teˇ hpaˍ tehˆ nyi, oˇ nawˬ a naˍ maˇ cawˬ k'oˆ ma, nawˬ a naˍ maˇ cawˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, chaw naˬ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ awˬ k'aw ca ve suh yoˬ te chehˇ ve, shaˍ laꞈ hoꞈ k'o tehˆ nyi ve teˇ chiˉ maˇ mawˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw naˬ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ hk'e ve awˬ htaˇ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh k'awꞈ te-a htaˇ, k'awꞈ hkehˉ la ve k'awꞈ daꞈ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e le awˬ to pui loꞈ la ve neˇ maˇ heˆ kaꞈ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ sheˉ leh ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve, hkawehˉ ve, caˆ muiˬ ve, hkuiˬ muiˬ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ gaˇ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ fuiˍ daꞈ gaˇ ve, pehˬ daꞈ gaˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ k'o, neˇ teˇ hkeh loꞈ la-oˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui na g'a leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'ehꞈ shehˆ hk'ehꞈ awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ, Saˍtanˍ cawˬ ve yoˬ, neˇ haiˬ cawˬ ve yoˬ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve, haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ meh awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve laˇ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ cawˬ ve k'oˆ ngaˬ hui shiˍ ve, yuˬ tiˍ g'a laˇ k'o yuˬ tiˍ maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aˇ k'awꞈ nyi kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ kehˉ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ eˍ daꞈ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ gaˇ ve chaw, caˆ muiˬ ve chaw, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ hk'e ve a k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Saˍdanˍ Huˍseˍ hk'e ve, Kaˍdaˍfiˍ hk'e ve miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh, chaw htaꞈ g'aˇ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve chi neˇ haiˬ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ jaˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ communist ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shu aˬ ma ha k'aˉ k'ai te leh shaw chi ma luˬ tuˬ suhˉ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ to pui ngaˬ hui geh lo laˬ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, oˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la tcuh piˇ leh daꞈ ve htaꞈ te luˬ ve. Neˇ haiˬ ve kanˉ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te luˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ k'ai tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ ve chaw suh tuˬ awˬ pon te luˬ ve. Yawˇ awˬ to hteˇ maˇ te. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh te ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ ngaˬ oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te ve kanˉ htaꞈ tawˍ daꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 2, 12, 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˍsiˍfaˍ tehꞈ kaꞈ k'oˆ yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve neˇ kaˆ kuˇ neˇ chaꞈ chiˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ ve awˬ hoˉ lonˉ, awˬ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'oˆ kaꞈ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 9, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ chi hk'awꞈ chehˇ ve le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh kaꞈ chehˇ a leh, miˬguiˬ hk'oˆ caw toˇ leh miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ chehˇ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ yoˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ yawˇ chehˇ ve. Chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ, yawˇ chi hk'e ceh ceh yawˇ ve kanˇ paˆ, yawˇ ve miˬguiˬ, yawˇ ve miˬ tcuhˉ chi hk'e ceh uiˍ ve fe ve k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Yoˬ kaˬ lo chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a. Neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maw a laˇ ve k'o g'a mawˬ ve, yawˇ maw piˇ gaˇ k'o yawˇ hpaw a laˇ k'o g'a mawˬ ve, yawˇ maˇ maˍ laˇ k'o maˇ g'a mawˬ. Chi pa taw, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo leh hk'aw neˇ law neˇ g'uiˬ neˇ haˉ neˇ teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ mawˬ a ve chaw k'o kawˆ jaˇ ve, chi pa taw hkawˇ taˇ haˉ ca g'a ca te ve, yawˇ hkawˇ taˇ ca hkawˇ la ca taˇ la ca te ve to paˉ to g'aˆ teˇ hkeh, g'aˆ teˇ hkeh ha yuˬ k'oˍ la maˇ heˆ k'oˆ k'o g'aˆ teˇ hkeh yuˬ leh oˇ ca hkawˇ leh oˇ ca taˇ te piˇ ve, maˇ shiˍ leh chaw teˇ g'aˇ g'aˆ oˇ ve htaꞈ ca k'awꞈ yuˬ caˇ k'o, oˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve neˇ chaw, chaw oˇ ve hpaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ ve k'oˆ k'o, naˆ tsuhˇ a ciˉ kaꞈ, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ senˉ piˇ nyi a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, awˬ ha chi hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la le k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo co ha, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a laˇ awˬ ha chi oˇ ve k'ai maˇ g'a htaˇ hk'e hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui maꞈ yaˇ maꞈ yaˇ te ve a cuˉ yaꞈ kanˉ te ve teˇ hpaˍ, a cuˉ yaꞈ kanˉ te ve kaꞈ yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'oˆ yawˇ ve aˬ meˆ kanˇ paˆ awˬ hawˉ teˇ g'aˇ te ve maꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ aˬ meˆ maꞈ yaˇ piˇ ve aˬ meˆ teˇ ceuˬ chi, naˆ taˇ paˍ naˆ taˇ paˍ maꞈ yaˇ piˇ ve aˬ meˆ, aˬ meˆ naˉ, awˬ daꞈ k'ai piˇ lawꞈ ve, maˇ k'oˆ a k'o maˇ k'ai puiˉ ve pa taw, suh ve awˬ co ha teˇ maˬ kaꞈ aˬ meˆ pyanˬ ve k'o naˉ, suh ve chaw teˇ g'aˇ, nawˬ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ moˍ tcuh hk'aw nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ ve ponˬ laˇ ve yoˬ, nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ k'ai loˬ k'oˆ leh, taˇ yeˇ mvuhˇ liꞈ bvuhꞈ leh, co chaw tuˬ k'o maˇ g'aw hpehˇ k'o, awˬ ha oˇ ve chi k'ai maˇ g'a ceˇ kawˆ toˇ chehˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e le cawˬ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ha, maˇ daꞈ ve awˬ ha mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ha k'oˆ ve chaw, maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ mvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw te chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o Liꞈ hpu hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ a laˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw mawˬ ve yawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 tehꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw yaˇ Eˇvaꞈ geh laˬ ve, vuiˬ te laˬ ve law. Chi maˇ daꞈ leh haiˬ ve k'o lo vuiˬ aꞈ teˇ chiˇ pfuhˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ vuiˬ awˬ hoꞈ ha te leh chaw yaˇ geh neˇ laˬ jaw ve pa taw, chi pa taw vuiˬ teˇ hpaˍ mawˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le. Yawˇ ve awˬ ha vuiˬ mawˬ pa, vuiˬ mawˬ k'o dawˆ pehˍ gaˇ ve, vuiˬ mawˬ k'o a shu kaꞈ dawˆ pehˍ gaˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ k'ai piˇ k'oˆ ve chi tcuhˉ tcuhˉ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o haiˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw ca tcuhˉ awˬ taˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ Saˍtanˍ neˇ haiˬ lehˬ vuiˬ hk'e le te puiˉ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ g'euˆ ba ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ kaꞈ te puiˉ ve ceˇ. K'o k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ a laˇ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ naˉ awˬ g'euˆ ba jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'o k'o, a lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, a lo kanˇ paˆ, a lo G'uiˬsha hk'e le yoˬ. Chi hk'e hk'a gaˬ hpehꞈ la ve naˉ. Chi pa taw neˇ teˇ hpaˍ laˆ jaˇ leh G'uiˬsha geh la ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e le te leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ ve, chaw yaˇ shiˍ ve mehˆ htaꞈ cuˉ piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh laˬ ve mvuhˇ daꞈ ve kehˬ ve hk'e le te leh kaꞈ neˇ haiˬ chi awˬ chi hk'e te puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ bon kuˬ hkawˇ 1 Peˍtruˆ ve ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ caˬ shiˉ hk'e le hpehꞈ ve chi kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ, g'a lehꞈ chehˇ ve, heuˉ lehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ g'a lehꞈ jaˇ ve hk'a sheh, Peˍtruˆ seˇ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, naˆ taˇ paˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, mawˬ hkuˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ca nyi a k'o awˬ hk'aw leh, laˇ lonˉ hk'e le yoˬ. Laˇ lonˉ, laˇ caˬ shiˉ lonˉ kuˬ a laˇ k'o, shaˆ hk'a peu-eˬ kawˆ jaˇ leh g'a hpaw vaꞈ toˇ e ve hk'e le. Chaw hk'e te g'a lehꞈ ve awˬ hoꞈ ha te leh kaꞈ Saˍtanˍ chi awˬ te puiˉ ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ piˇ lawˬ leh g'a lehꞈ tcuh ve chi ve htaꞈ kaꞈ te puiˉ ve ceˇ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 44 maˬ awˬ hk'aw lo, heˍ ve hk'a peu-eˬ ve Awˬ pa, heˍ puiˉ jaˇ ve heˍ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ ve hk'e le te heˍ puiˉ ve ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, puiˉ laꞈ sheh hk'aw hk'a lehꞈ leh yuˬ tiˍ g'a-oˬ ve kaꞈ, g'awˇ ma hpu hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ma k'oˆ ve naˉ neˬ le k'oˆ gaˇ ve a. Heˍ puiˉ jaˇ ve, oˇ, teˇ miˬ hk'aw lo haw paˍ lonˉ k'ai chehˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ mawˬ leh hkui taw peh lonˉ hk'a dehꞈ dehꞈ mawˬ ve kaꞈ, chi awˉ k'aꞈ maˇ heˆ, chi ve nuˇ maˇ heˆ, chi ve awˉ k'aꞈ maˇ heˆ, chi ve vaꞈ. Haw lonˉ k'ai chehˇ ve k'o chi haw maˇ heˆ, chi ve awˉ k'aꞈ. Awˉ k'aꞈ k'ai chehˇ ve k'o chi awˉ k'aꞈ maˇ heˆ, chi ve vaꞈ. Peuˬ mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ mawˬ ve kaꞈ, mehˆ shiˍ g'eu-ehˍ mawˬ ve kaꞈ, maˇ heˆ ve hk'e te leh heˍ puiˉ ve chi, chi kaꞈ neˇ yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ te ve awˬ heˆ. Awˬ hk'oˆ awˬ hk'oˆ kaꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a leh yehˇ ve mehˍ neˇ Saˍtanˍ chi ve yawˇ kanˇ paˆ htaꞈ le, miˬguiˬ ve G'uiˬsha ce. K'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ leh awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha geh k'o G'uiˬsha ve jehˬ daꞈ kuiˬ Yawˇbaˆ te luˬ tuˬ awˬ pon jehˬ daꞈ htaˇ G'uiˬsha geh chehˇ g'a ve hk'e le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ g'a lehꞈ leh yawˇ te toˇ leh laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ te kuˬ toˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e le chaw daꞈ chaw kehˬ te ve awˬ ha hk'aw lo maˇ k'oˆ, vuiˬ hk'e le te leh awˬ k'awꞈ awˬ k'ai te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, heˍ ve awˬ pa te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ g'a ve k'oˆ ve, miˬguiˬ ve G'uiˬsha hk'e le te leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ toˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ yawˇ leh laˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ laˇ-oˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e le, chaw hk'awˇ lehˬ, hiˉ yuˬ tuˬ, hk'awˇ yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh ngaˬ hui geh laˬ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˬ tuˬ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Kaˇlaˇ hpfuhˇ liꞈ mehˆ biˬ, biˬ liꞈ mehˆ shehˆ mehˆ cawˬ ve, oˇ ve hk'aw awˉ lawˉ peu biˬ teˇ maˬ chaw blind, mehˆ cuˉ piˇ lawꞈ ve ceˇ. Co ha ve mehˆ shiˍ kaꞈ cuˇ tcuh g'a ve hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve mehˆ shiˍ htaꞈ kaꞈ cuˇ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ cuˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve laˇ ceuˬ te ve chaw neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve te htaˇ neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve, k'oˆ gaˇ ve neˇ haiˬ ngaˬ hui geh laˬ k'o mehˆ cuˉ piˇ lawꞈ ve, maˇ nyi mawˬ puiˉ-oˬ ve mehˆ shiˍ chi co ha hpawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ tuˬ yawˇ te g'a ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o bind, B-I-N-D, bind, hpeh tsuhꞈ ve, maˇ hpeˆ gaˬ tuˬ, maˇ heˆ gaˬ tuˬ, maˇ naˇ gaˬ tuˬ te chiˉ kaꞈ maˇ te g'a tuˬ hpeh tsuhꞈ ve. Hk'aˬ hk'e te hpeh tsuhꞈ le k'o, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ cawˬ ve, haw lonˉ teˇ ceuˬ chaw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tcuh caˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ haw lonˉ chi htaꞈ tcuh g'a tuˬ hpeh tiꞈ g'a tuˬ chi a, haw yehˉ chi g'euˆ htaˇ shoˍ caˆ lonˉ choˬ choˬ ve yuˬ leh g'a hpeh tsuhꞈ ve ceˇ. Shoˍ caˆ lonˉ choˬ te hpeh tsuhꞈ pa taw, haw yehˉ chi a, hpeˆ dawˇ ve, hkui sheh hpeˆ ve, laꞈ sheh hpeˆ ve, hk'aˬ hk'e te hpeˆ kaꞈ maˇ g'a. Maˇ g'a maˇ g'a chi hk'e te leh uiˍ ha laˇ leh awˬ haiˉ hpehꞈ laˇ gaˬ k'o, shoˍ caˆ lonˉ maˇ loˍ. Naˬ loˍ hk'e ehˉ te ca ehˉ hkui sheh hpeh piˇ kaꞈ, hteˆ a nyi leh laꞈ sheh hteˆ a nyi leh aˉ hkeh k'aˇ laˇ k'o maˇ hpeˆ-o ve ceˇ. Ca taw haw lonˉ chi hui hui hpehꞈ kaꞈ, aˉ ca hkeh ehˉ chi g'euˆ te hpeh tsuhꞈ kaꞈ g'a ve, maˇ heˆ gaˬ tuˬ maˇ naˇ gaˬ tuˬ te g'a ve hpeh tsuhꞈ ve. Oˇ ve hk'a shehˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te g'a-oˬ mehˍ, maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ nuˇ-e tuˬ awˬ pon hpeh tsuhꞈ taˍ piˇ-a ve, maˇ jawˬ puiˉ tuˬ, maˇ te g'a tuˬ chi hk'e te ve ceˇ. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o block, block k'oˆ chi ngaˬ hui phone yehˇ ve teˇ hpaˍ k'o shiˍ jaˇ naˉ, block laiˉ mehˍ nawˉ, block laiˉ mehˍ nawˉ, ngaˬ hui block te laˇ mehˍ, hoˆ baˬ ve, tawˍ baˬ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ tuˬ yawˇ hoˆ tiꞈ-a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon chaw htaꞈ hoˆ tiꞈ-a pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon loꞈ-e maˇ gaˬ-o ve, tawˍ tcuhˉ-a ve, a shu kaꞈ loꞈ la maˇ gaˬ yawˇ teˇ chehˇ ve, neˇ chi teˇ ceuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ ceuˬ chaw lehˬ blind mehˆ cuˉ piˇ lawˬ ve, lehˬ bind hpeh tsuhꞈ piˇ lawˬ leh block k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hoˆ tiꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la tcuh. Awˬ hk'oˆ kaꞈ D, A B C D, D shehˆ mehˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ, yawˇ neˇ haiˬ yawˇ kanˉ te ve kanˉ. Disease, disease, htaꞈ ma te le. Heˍ ve yoˬ. Heˍ leh awˬ k'awehꞈ te ve, heˍ puiˉ jaˇ ve, beˬ puiˉ jaˇ ve, yaꞈ puiˉ jaˇ ve. Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ g'a ve pa taw, heˍ leh awˬ k'awehꞈ te ve Pawˇtiˆhpaˍ miˇ ma hk'e le. Saˍsonˍ lonˉ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e ceh uiˍ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Deˍliˇlaˆ lehˬ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ya leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ beˬ leh, ya leh, shiˆ leh, hk'a g'a hk'a shehˍ te yuˬ ve. K'o neˇ haiˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ k'oˆ lehˬ, aˬ hteˍ taˇ ca te, taˇ ca dawˇ pehˆ, taˇ ca dawˇ i. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te leh ngaˬ hui ve nyi ma yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh lo beˬ ve lawˇ ve chi loꞈ la ve ceˇ. Chi hk'e te ve yawˇ ve kanˉ chaw. Peuˬ ve k'o oˇ hk'e te te k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o destroy, te luˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve oˇ ve chaw. Yawˇbaˆ geh neˇ haiˬ laˬ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Ceˇ paˍ ca ma k'aꞈ luˬ k'ai tcuh ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ suh k'ai tcuh ve, awˬ to kaꞈ k'awꞈ naˬ tcuh ve, Yawˇbaˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ loꞈ la ve k'oˆ ve chi, daꞈ tuˬ te la ve maˇ heˆ law. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ te luˬ ve, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh loꞈ la k'o, luˬ tuˬ awˬ pon tiˉ laˬ ve yoˬ. Te luˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ laˬ ve yoˬ. Daꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ chi awˬ yawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, D teˇ maˬ cawˬ dominate, dominate. Hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh hawˉ lo ceh tiˉ yawˇ uˉ peunˍ leh yawˇ hoˆ zuhˇ leh yawˇ tiˉ uˉ peunˍ k'ai ve, yawˇ hkawˇ tiˉ na k'ai tcuh ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ loꞈ-e a laˇ k'o, neˇ k'oˆ tuˬ laˇ, hpeuˬ k'oˆ tuˬ laˇ, tawˍ-ehˍ k'oˆ tuˬ laˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o naˉ, teˇ hkeh hkeh loꞈ-e a laˇ k'o, yawˇ chi tawˇ yaw ve. Ngaˬ k'o naˆ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ chi awˬ ma hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Piˇ chawˇ hkawehˇ maˇ shiˍ, kaˇ laˇ hkawehˇ maˇ shiˍ. Piˇ chawˇ hkawehˇ yawˇ yaw puiˉ la ve, kaˇ laˇ hkawehˇ yawˇ yaw puiˉ la ve, maˇ k'aꞈ lonˉ hkawehˇ yawˇ k'awꞈ yaw puiˉ la ve, a shu yawˇ ve awˬ hk'aw chehˇ ve neˇ, neˇ yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve. Neˇ haiˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh k'o, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh daꞈ ve teˇ ceuˬ tawˆ la tuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ ca dawˇ laˇ. Yawˇ tiˉ uˉ peunˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw ve nyi teˇ hpaˍ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a leh maˇ cawˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ cawˬ ve hk'e yawˇ hawˉ lo awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehˇ leh ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve heˍ leh beˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te leh g'a na heuˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ G'uiˬsha yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ tuˬ, chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve, neˇ chaꞈ chiˆ neˇ kaˆ kuˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ taˍ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve yonˍ hk'aˇ yuˬ law k'o, nawˬ g'oꞈ ehˉ teˇ hk'awˇ yuˬ a leh, chaw juˇ oˇ juˇ te a kaꞈ neˇ a tiˉ heuˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui ve hk'a cawˇ zehˉ awˬ meuˍ hkeh chehˇ a ve tehꞈ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te yonˍ ve. Chi pa taw g'oꞈ ehˉ teˇ maˬ yuˬ ca juˇ a maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aw k'oˆ lawˬ hk'oˆ k'ai k'o, hk'a mvuhˇ hk'a na suhˉ cehˬ ca htu maˇ hpehꞈ, lawˬ k'aˇ hk'a peu shiˍ ca hpfuhˆ ceh a maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, hk'aw neˇ lawˬ neˇ g'uiˬ neˇ haˉ neˇ chehˇ ve, ca yaꞈ maˇ hpehꞈ, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ a ve tehꞈ k'oˆ leh, hk'aw k'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shuˍ teˇ co-e yonˍ ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ yonˍ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve a. Neˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a, yawˇ hkawˇ na k'o yawˇ ngaˬ hui a maˇ yaꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te k'o ngaˬ hui a g'aˇ hteꞈ beˬ leh ngaˬ hui a luˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve, neˇ chaꞈ chiˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve hk'e le g'a kaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to paw la ve awˬ yanˇ taˍ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ hk'a dehꞈ g'a hpuˇ taˍ ve, yawˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon Herod the Great, Heroˆ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ cuˇ leh, Nyi hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh taˍ ve, yawˇ suh tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 41 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, heh puiˉ hk'aw lo 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Htaˇ kaꞈ neˇ haiˬ lehˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te tuˬ, yawˇ tcuh laˇ ve yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ beˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 21 leh 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shehˍ nyi gaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ chi hk'e maˇ g'a te, nawˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Saˍtanˍ-oˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo jiˆ k'oꞈ-e-oˬ k'oˆ ve. Oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve kanˉ chi htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ a cuˇ leh kaꞈ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kanˉ chi ve htaꞈ maˇ te tuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ tawˍ taˉ tsuhˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ neˇ haiˬ hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha hkawˇ na ve awˬ hk'aw lo laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 28 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ ve. Oˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaw ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ k'o yawˇ miˬguiˬ ve G'uiˬsha tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh suh ve htaꞈ k'awꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve hk'oˆ g'aˇ ve kanˇ paˆ ngaˬ g'a peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hk'a biˇ g'a tawˍ daꞈ taˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ngaˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui Liꞈ hpu ka ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ g'aw nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve awˬ lawn hk'a leh g'a, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 23 te leh 28 awˬ hk'aw lo le, neˇ chaꞈ chiˆ geh ve chaw awˬ lawn le, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo neˇ chaꞈ chiˆ geh ve chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo neˇ k'oˆ ve, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ le. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ nawˬ laˬ ve laˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ k'oˆ piˇ ve, Taꞈ iˉ chehˇ-oˆ, yawˇ awˬ hk'aw tawˆ k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-a leh neˇ tawˆ-e ve. Oˇ g'aˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ haiˬ htaꞈ hk'a te g'aꞈ k'oˍ taˍ ve. Neˇ haiˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ, G'uiˬsha geh laˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ shiˍ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hkeh loꞈ-e a laˇ k'o, ngaˬ hui a maˇ shiˍ taˇ tawˇ, neˇ oˇ ve chi shiˍ jaˇ hk'a peu-eˬ shiˍ ve. Ngaˬ hui kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ yawˇ na jaw ve, Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ kaꞈ yawˇ ka jaw ve, shiˍ ve. Neˇ haiˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'e te shiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh neˇ htaꞈ tawˆ-e tcuh g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ-e k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve kanˇ paˆ awˬ g'aˇ nuˇ ve, bon kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ liꞈ 1:34 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. A naˍ laiˉ ceuˬ te naˍ chehˇ ve chaw maˇ maˇ htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ leh, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve teˇ pawˆ le le neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ 1 ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le yawˇ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ bon ca maˍ piˇ leh, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve po htawˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ neˇ chi ma ma cawˬ ve, neˇ maˇ jaˇ. Neˇ chaw awˬ baˬ teˇ chehˇ mehˆ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ chehˇ maˇ jaˇ awˬ lawn, chaw yaˇ naˬ hk'ehˇ jaˇ awˬ lawn, chaw yaˇ neˇ geh jaˇ awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a peu-eˬ gu na-e taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a nyi kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, chaw naˬ maˇ maˇ htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve pa taw, naˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ htawˇ laˇ tuˬ yawˇ geh g'aˇ hteꞈ buiˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Neˇ chaꞈ chiˆ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ sheˬ leh, Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Naˬ ve chaw k'o gu na-e piˇ ve hk'e, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ laˇ k'o boˆ-a leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ k'oˆ ve. Ka naˉ Maˍkuˆ liꞈ 3:15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, 15 awˬ hk'aw lo, Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve kanˇ paˆ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'e le neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ g'a tuˬ ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo, neˇ geh ve Gaˍdaˍraˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn g'a mawˬ ve. Yawˇ chaw geh maˇ g'a chehˇ, hpehˇ tiꞈ g'a maˇ g'a, oˇ chaw toꞈ hpfuh hk'aw lo chehˇ ve. K'o Yeˍsuˆ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ kawˆ jaˇ ve, Ngaˬ hui htaꞈ taˇ g'aꞈ k'oˍ laˇ k'oˆ ve, Nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le tehꞈ na nyi ve, Ngaˬ Leˍjonˍ meh ve yoˬ k'oˆ ve. K'o Leˍjonˍ meh ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve, maˇ k'oˆ Leˍgaˍonˍ naˍ k'oˆ a ve le. Leˍjonˍ k'oˆ ve chaw a sho-eˬ htaˇ Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, taˆ maˆ teˇ maˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ 4200 leh 600 g'aˇ awˬ kaˬ lo cawˬ ve ceˇ. Maꞈ yaˇ 4200 leh 600 awˬ kaˬ lo cawˬ htaˇ Leˍjonˍ k'oˆ ve chi taꞈ lonˉ chi aꞈ te ve. Oˇ neˇ chi awˬ Gaˍdaˍraˆ mvuhˇmiˬ geh ve neˇ chi awˬ Leˍjonˍ k'oˆ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo neˇ 600 hkeh geh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lawˬ hkawˇ ve tawˆ-e ngaˬ hui aꞈ oˇ chi feu feu taˇ g'aꞈ k'oˍ laˇ, oˇ vaꞈ awˬ hk'aw loꞈ-e tcuh laˇ k'oˆ leh, vaꞈ hawˉ chehˇ ve awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh vaꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ ce leh nawˉ pui hk'aw miˬ haˍ kuiˬ hk'aw ce leh suh peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve neˇ maˇ jaˇ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kaꞈ, hk'a biˇ cawˬ ve neˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ hui neˇ maˇ maˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ leh naˬ ve chaw maˇ maˇ htaꞈ naˍ maˇ shehˍ leh gu na-e piˇ ve yoˬ. Chi awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ chaw naˬ g'aꞈ gu na-e piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24 leh 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Suˇriˆhpeˇniˆ mvuhˇmiˬ ve Heˍlaˍsaˆ ma teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ neˇ geh ve pa taw a ciˉ ha k'aˉ laˇ k'oˆ ve, yaˇ a caˍ tuˬ ve caˇ awˬ caˇ tuˬ awˬ hpuiˇ a caˍ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, hpuiˇ teˇ hpaˍ caˇ shehˇ ve yaˇ caˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ chi hk'e ceh ceh yonˍ ve pa taw nawˬ yaˇ miˇ na-e la peuˬ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma chi k'oꞈ-e ve, aˉ hk'aw lo yawˇ yaˇ miˇ geh neˇ tawˆ-e awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 25 leh 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, pawꞈ hpeuˆ ve, neˇ geh leh pawꞈ hpeuˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn le. Pawꞈ hpeuˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ neˇ geh pa taw hpehꞈ ve, chi ve aꞈ gu na-e htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, neˇ chi aꞈ maˇ g'a tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˍ ve awˬ hk'aw lo neˇ chi teˇ ceuˬ htaꞈ g'a k'oˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 17, awˬ leh meuˇ yawˇ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw teˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 17 maˬ k'o, Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'aꞈ k'oˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve naˉ, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ ve awˬ meh cuˇ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo tawˆ-e loˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw g'aꞈ k'oˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yehˇ jaˇ ve, maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ maˇ heˆ, cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ a ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh hk'aw neˇ g'aꞈ k'oˍ, yaꞈ hk'aˇ neˇ g'aꞈ k'oˍ shehˍ hpaˇ shaˍ tiꞈ te. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Neˇ k'oˆ g'a ve, neˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ce pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh ngaˬ hui yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ te leh Liꞈ hpu ehˉ ciˉ taˆ leh awˬ hk'aw leh, neˇ g'aꞈ k'oˍ ve, nawˬ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ i ve neˇ teˇ hpaˍ g'a kaꞈ, nawˬ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve neˇ teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te cawˇ le ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ tuˬ, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'a biˇ biˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, oˇ hk'e le ve chaw hpehꞈ htaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a ve k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, Yeˍsuˆ naˍ manˇ naˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw neˇ tawˆ-e ve, ngaˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw ngaˬ nawˬ htaꞈ hpeh tsuhꞈ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo ngaˬ yuˬ baˬ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw tuˉ k'o k'oˆ g'a-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ nawˬ awˬ ta suh-a ve leh Yeˍsuˆ nawˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve naˉ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e le, Ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve hk'e le, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ ta nawˬ maˇ suh suh te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ shaˍ caˉ taˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh nawˬ maˇ suh suh te leh, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ maˇ teꞈ teꞈ te leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw nawˬ hpeh tsuhꞈ ve yoˬ, g'aꞈ k'oˍ ve yoˬ k'oˆ k'o, maˇ g'a. Chi ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, neˇ kaˆ ku neˇ chaꞈ chiˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ yawˇ g'aˇ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te le? 40 nyi 40 haˉ a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ leh, G'uiˬsha a loˍ ca leh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma hpehꞈ la? Awˬ ha hpu biˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍ tiꞈ kuiˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve, awˬ ha hpu biˇ ve chaw hpehꞈ htaˇ hehꞈ, neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Neˇ geh ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui gu na-e maˇ g'a. Htoꞈ ma pa taw le, Awˬ ha hpu maˇ biˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve pa taw g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chaw naˬ htaꞈ gu na-e tuˬ ve, neˇ htaꞈ g'a k'oˍ tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Awˬ ha hpu biˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 14, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ leh, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ liꞈ chi bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aˇ peuˬ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ k'o, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ uiˍ k'oˆ chi a shu aꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui hk'aw ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ chehˇ ve aꞈ k'oˆ ve, chi ve chehˇ laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve k'oˆ, miˬguiˬ ve jawˇmawˇ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ hk'aw hk'a biˇ biˇ pa taw g'aˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ k'o, miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ, miˬguiˬ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ law shehˆ taw teˇ taw lehˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh, haiˬ ve awˬ ha leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ pa taw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw cawˬ ve, neˇ haiˬ htaꞈ pa taw neˇ geh ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, neˇ haiˬ htaꞈ pa taw te luˬ te shehˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve, k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui Covid-19 g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve, bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ mvuhˇmiˬ yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leuˉ leh g'a hkanˍ ve 65 yaꞈ hk'aˬ nuˇ hk'e cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ chaw 10 g'aˇ k'o 6 g'aˇ 7 g'aˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, suh maˇ jaˇ le. Teˇ nyi shehˉ gaˬ suh maˇ jaˇ. A naˍ pehˉ ve kaꞈ hkawꞈ shehˉ hkawꞈ laˬ suhˍ laˬ hpaˇ k'ai maˇ jaˇ. Htoꞈ ma taw g'a hkanˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ hpa taw g'a hkanˍ ve le k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, te tawˆ la kuiˬ mvuhˇmiˬ, communist mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ Wuhan awˬ hk'aw lo taˍ tawˆ la taˍ ve coronavirus k'oˆ ve yawˇ ve biˬ zaˆ tiˉ k'o, ponˬ naˉ awˬ hk'aw lo cawˬ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve daˇ hkawehˇ hkanˇ awˬ hk'aw lo teˇ caˉ k'awꞈ te leh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ pfuhˇ ma cawˬ. To nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ pfuhˇ ma hk'e maˇ heˆ. Chi pa taw chi awˬ chaw yaˇ te ve k'oˆ ve hk'awꞈ te tawˆ la ve le, communist mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la ve k'o, yawˇ geh lo tawˆ la tuˬ ve ကာကွယ်ဆေး teˇ hpaˍ, communist mvuhˇmiˬ ve, socialist mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, Russia hk'e ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o, tawˆ la tuˬ ve ကာကွယ်ဆေး naˆ tsuhˇ hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, te luˬ gaˇ kaꞈ yawˇ te luˬ laˇ g'a ve yoˬ. Te daꞈ gaˇ kaꞈ yawˇ te daꞈ g'a ve. K'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ chi hk'e te laˆ ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ uiˍ tcuh leh, g'aˇ hteꞈ paw sha tcuh leh, miˬguiˬ yaˇ chi luˬ k'ai tuˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ yawˇ hoˆ zuhˇ g'a tuˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ yawˇ yuˬ uˉ peunˍ g'a tuˬ, miˬguiˬ chi yawˇ uˉ peunˍ ve dominate mvuhˇmiˬ, domination hpehꞈ la tuˬ, Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Chi ve hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, chi pa taw chi hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve Covid-19 k'oˆ ve chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ to pui tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ geh neˇ haiˬ Saˍtanˍ loꞈ e leh chaw yaˇ htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve awˬ pfuhˇ ma tiˉ k'o ve virus teˇ ceuˬ tiˉ k'o yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ yuˬ toˇ k'ai g'a k'o awˬ hk'aw leh yawˇ maˇ k'awꞈ pehˉ g'a. G'uiˬsha hpanˍ ve bacteria k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw, le miˬguiˬ a awˬ miˇ hkuiˇ la piˇ ve cawˬ ve, suhˆ cehˬ awˬ bon piˇ ve cawˬ ve, chaw yaˇ awˬ to hk'aw kaꞈ bacteria hk'a biˇ cawˬ ve, chaw yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve bacteria hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, virus chi teˇ ceuˬ chaw yawˇ hk'aw yawˇ te ve organic maˇ heˆ ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ teꞈ maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ leh k'ai puiˉ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ yuˬ k'ai htaˇ, oˇ pehˉ k'o, oˇ pehˉ k'o, chaw yaˇ ve cell, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw loꞈ e laˇ htaˇ yawˇ chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve, maˇ g'a loꞈ e k'o, yawˇ hk'aw yawˇ mehˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ k'ai k'o, maˇ ca pehˬ piˇ daꞈ k'o, maˇ pehˉ maˇ pehˉ k'oˆ ve chi a. Chi pa taw, yaˇ yaˇ leh chehˇ k'oˆ ve chi, awˬ liˇ hk'a dehꞈ teh laˇ k'oˆ ve chi cawˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ nehˬ ngaˬ yeˇ hpawˇ lo g'a k'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chi liꞈ ceˉ kaꞈ maˇ g'aw, liꞈ maˇ g'aw ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ shiˍ ve dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ chi hk'e te ve, shu ho-a k'o kawˆ ve, a naˍ chi ve g'a k'oˆ k'o, oˇ shu teˇ chi awˇ nyi nyiˇ chi teˇ nyi fuiˍ teh laˇ kuiˬ taˇ k'ai, oˇ kaˬ lo caˇ tuˬ g'a maˇ daꞈ ceˇ, tuˬ g'a tuˬ jaˇ ceˇ, tuˬ hkanˍ jaˇ ceˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ceˇ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ ho ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, a naˍ chi chi ma ma pehˉ k'ai chehˇ mawˬ k'o, Raˍhkaˍ suhˉ tuˬ Caˇ piˍ hpawˇ lo k'awꞈ la ve chaw, hkawꞈ hiˉ suhˍ hiˉ g'aˇ hpaˆ ve awˬ choˬ kaꞈ quarantine te kuiˬ lo laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh kuˬ ve kaꞈ, teˇ hpaˍ chaw hkawˇ shiˍ leh, liꞈ shiˍ leh liꞈ g'aw leh shu chaw hkawˇ na puiˉ pa taw laˬ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ hk'aw hpaweh ve teˇ hinˉ hpaˆ nyiˇ hinˉ g'aˇ awˬ maˇ mawˬ, ca g'aꞈ ca maˇ g'a. Oˇ teˇ hkui lehˬ, oˇ teˇ g'uiˬ aꞈ cuˇ leh k'awꞈ pehˉ tawˆ la ve Yangon ve Mandalay pehˉ po hk'aˬ ve chi ve, chi hk'e le ve chaw chaꞈ chiˉ chaw luˬ kuiˉ peh maˇ jaˇ, shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ hk'e ca cawˬ naˍ maˇ shiˍ maˇ miˬ. Chaw daꞈ maˇ cawˬ. Chaw hkawˇ maˇ shiˍ puiˉ, liꞈ maˇ g'aw, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ chi hk'e na ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ chi hk'e g'aꞈ te ve, chi hk'e ve teˇ moˍ cawˬ ve pa taw, a tuˉ hkawꞈ a tiˉ a nyi a tiˉ a miˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ pa taw, a nyi awˬ yuˬ tiˍ maˇ g'a lawˬ htaˇ gaˬ hpehꞈ la ve. Chi hk'e ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a paiˇ tuˬ tiˉ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shi ngaˬ k'oˆ ve yoˬ naˉ, ngaˬ hui bon cuˇ cawˬ paˍ Yangon lo chehˇ ve Doctor Eˇ Meh yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ taˆ tuˬ nyiˇ maˬ g'a taˆ ve, teˇ laˆ k'ai tcuh laˇ k'o nyiˇ laˆ g'a k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha taˆ tcuh laˇ ve taˆ tuˬ kaꞈ g'a taˆ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ kaꞈ g'a taˆ ve hpehꞈ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha ve hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a na ve, ngaˬ hui uˉ peunˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a na ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ sheh ngaˬ cawˬ nyaˬ kuiˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ ceh tiˉ na leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ baˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh a naˍ chi htaꞈ g'aꞈ k'o baˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, laiˉ hk'oˆ lo te ve hk'a biˇ cawˬ ve taˇ caˇ na. Koˇriˇyaˇ venˇ lo chi hk'e te ve pa taw, Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ shu hoˆ baˬ leh, shu suhˉ te ve g'a hkanˍ ve, bon lawˬ kuiˬ lo tiˉ tawˆ la ve, bon yehˬ lo tawˆ la ve, neˇ haiˬ kaꞈ laˆ jaˇ. Bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a leh laꞈ sheh htaˇ leh G'uiˬsha a kuˬ leh chiˇ mvuh tuˬ ve, yawˇ htaꞈ hpeh kuiˬ piˇ-a k'o lehˬ, yawˇ geh lo teˇ caˉ hk'a biˇ pehˇ k'ai tuˬ tehꞈ shiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw chi hk'e ceh ceh oˉ nawˬ nehˆ chi awˬ maˇ k'aˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ nyiˇ vuiˬ nyiˇ vuiˬ g'a taˆ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ k'awꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yoˬ k'oˆ paˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyiˇ maˬ taˆ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ chi ngaˬ hui taˆ ve k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui heˍ laˇ ve, beˬ laˇ ve, lawˇ laˇ ve, te luˬ laˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 10 leh 20 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yeˬ chehˇ-oˆ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yaw chehˇ htaˇ, yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ yaw piˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve tawˇ hkawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve chaw maˇ paiˍ tuˬ awˬ pon huˉ yeˬ chehˇ tuˬ, suhˆ mvuhˇ dawˬ ti-a ve hk'e le maˇ heˆ. Build up k'oˆ ve chaw ngaˬ hui suhˆ cehˬ ti-a ve, suhˆ cehˬ ti awˬ cehˬ hpehꞈ ve, iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ miˬ hkuiˇ keu piˇ pa taw uiˍ la ve, chaw kaˬ lo yeˬ chehˇ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shehˍ maˇ hpehꞈ. Yehˬ teˇ yehˬ k'oˆ chaw te k'o awˬ hkuiˉ puiˍ miˬ k'oˍ duˇ peuˬ k'o awˬ hk'aw leh, haˉ pui shiˍ keu leh sho keu leh, lawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ lawˬ keu k'o, shawˉ pawˍ kaꞈ hpaꞈ nyi kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Te keu ve lawˬ keu piˇ ve, caˉ piˇ ve lawˬ keu piˇ ve te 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 leh yehˬ chi uiˍ taˆ la leh yehˬ awˬ ha hpehꞈ la ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yeˬ chehˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la ve a shaꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ nyi leh yaꞈ nyi maˇ shuˍ, yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ maˇ g'a shuˍ. Covid 19 taˍ hpehꞈ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve awˬ g'aˇ leh yaꞈ nyi maˇ g'a shuˍ, yaꞈ nyi leh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ maˇ g'a shuˍ. g'a uiˍ la ve, hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve yoˬ. Ka naˉ 11, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ-oꞈ. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ ngaˬ hui a. Haiˬ ve chi ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ k'oˆ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ-a k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ k'oˆ a ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ htaˇ Pawˇluꞈ chi aˬ htoꞈ ma dawˇ tawˇ chi aꞈ yaw leh k'o, yawˇ awˬ hk'aw leh Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve, yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh htaꞈ sho kawˬ hpeh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'aw k'o lo bvuhꞈ taˍ le k'o, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve awˬ pon ngaˬ lehˬ awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve hpehꞈ leh sho caˆ hpeh taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ chaw. Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw lo Pawˇluꞈ chehˇ htaˇ sho caˆ hkui sheh laꞈ sheh hpeh a ve, hpeh teh leh haw tiꞈ a laˇ ve ceh tiˉ meh sheˍ. Kuˬ a laˇ ve awˬ baˬ lo a shu chehˇ taˍ le. Roˉmaꞈ ve maꞈ yaˇ hk'a dehꞈ huˉ a ve, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ te leh, hkui sheh kaꞈ kuiˉ nu hk'a dehꞈ tcuhˉ leh, haˍ piˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tsuhꞈ leh, nyi ma pui htanˍ tuˬ kaꞈ aˉ poꞈ kaꞈ kuˬ caˆ kaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ ve, laꞈ sheh kaꞈ teˇ paˉ k'o htanˍ tuˬ kaˇ ve, teˇ paˉ k'o aˉ htaw k'awꞈ kaˇ ve teˇ meh sheˍ. Oˉ k'oˍ hk'oˆ kaꞈ shu aˬ htoꞈ ma heuˆ la kaꞈ maˇ heuˆ tuˬ ve, shaw uˉ tcuhˍ hk'a dehꞈ hk'awꞈ leh huˉ lawˬ laˇ ve oˇ ve aꞈ nyi leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve chi ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maꞈ hk'eu veuꞈ leh huˉ a ve hk'e le hk'a peu-eˬ htaꞈ veuꞈ leh huˉ a taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'aw leh chi ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ htaˇ shaˍ ma dawˇ leˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ laˇ ve, hk'a daꞈ bai ngaˬ daꞈ bai k'oˆ ve naˉ, Laˇ huˍ yaˇ te Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ k'o, awˬ hk'oˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ ehˉ ceh veuꞈ leh awˬ hawˉ k'o a shu ha htaw veuꞈ g'aˇ hk'e veuꞈ a piˇ k'o, hk'a daꞈ bai ngaˬ daꞈ bai te ve shaˍ lonˉ chi, Laˇ huˍ k'o Laˇ huˍ hk'a leh veuꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ, Laˇ huˍ ve veuꞈ k'aˇ yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o hk'a biˇ yoˬ. Haˍ ba le kaꞈ hteh duˇ kaꞈ aˉ poꞈ kaꞈ hk'a biˇ, uˉ nyiˉ kaꞈ hk'a leh uˉ nyiˉ htai chi hk'a biˇ k'oˆ ve, aˉ poꞈ ceh veuꞈ a leh Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve k'oˆ maˇ hpehꞈ, aˬ htaw ceh veuꞈ a leh k'oˆ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ k'oˆ ve chaw heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ ceh veuꞈ a leh maˇ hpehꞈ. A ngaˬ uˉ tcuhˍ ceh hk'awˆ a, no no maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hkuiˉ nu ceh tcuhˉ a maˇ hpehꞈ. Ngaˬ htaˍ tuˬ ceh heuˆ a maˇ hpehꞈ. Hk'a peu-eˬ g'a veuꞈ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ 12 Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Nyi ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve chaw yaˇ maˇ heˆ ceˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ, neˇ chaꞈ chiˆ neˇ kaˆ ku teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaw lo yawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e ceh, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha chi hk'a peu-eˬ awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ-oˬ. Chi pa taw, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, neˇ chi teˇ hpaˍ chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ca taw ngaˬ hui chi ve htaꞈ g'aˇ tuˬ lawˬ ve pa taw, chi htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ hk'a lehˬ hk'a biˇ veuꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ ngaˬ hui aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ a mehˍ. Chaw yaˇ aꞈ kehˉ neˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ mawˬ ve. Yawˇ hui htaꞈ ca dawˇ pehˆ tuˬ, aˉ htaꞈ taˇ e taˍ pehˆ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ k'awꞈ dawˇ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha hk'a shuˍ k'awꞈ shawˍ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve laꞈ caˉ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon tuˬ le. Haiˬ ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ taˆ ve k'oˆ chi awˬ kiˇ te tuˬ maˇ heˆ. Naˆ taˆ leh awˬ kiˇ te ve chi te jaw, ngaˬ kaꞈ te jaw. Ehˉ mehˆ suhˍ loˍ g'a taˆ ve, naˆ tawehˇ g'a pfuhˇ ve, hkuiˉ nuˆ bawˬ g'a tcuhˉ ve, haˍ piˇ hk'a leh cu tsuhꞈ a leh veuꞈ k'aˇ hk'a leh veuꞈ leh uˉ tcuhˍ pehˇ piˇ te k'o, a lo maꞈ poˍ hk'e le te toˇ ve awˬ kiˇ cawˬ jaˇ ve, awˬ hkiˇ awˬ ngaiˇ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve lehˬ maꞈ poˍ lonˉ yoˬ. Nyi sha jaˇ ve, ca te nyi-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve awˬ hkiˇ te tuˬ maˇ heˆ, naˆ tawehˇ pfuhˇ a ve naˆ tawehˇ. Naˆ tawehˇ pfuhˇ k'o yaꞈ jaˇ dawˇ ve, naˆ tawehˇ k'oˆ ve chi awˬ shu awˬ bawˆ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ hteˇ caꞈ gaˬ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ choˬ kaˬ lo htaꞈ leh, nawˬ shu laꞈ sheh hk'aw maˇ suh tuˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ bawˆ pehˍ tuˬ ve shu a bawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Naˆ tawehˇ pfuhˇ leh awˬ kiˇ te tuˬ maˇ heˆ. Maꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ kiˇ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve, beˆ neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ nyi g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ veuꞈ deh leh hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui maꞈ hk'eu jiˇ leh maꞈ hk'aˇ henˇ ve deˇ leˇ henˇ leh ngaˬ hui maꞈ awˬ kiˇ shawˍ tuˬ ve, စစ်ရေးပြ naˇ ma hkawˇ k'o စစ်ရေးပြ ngaˬ hui maꞈ ve awˬ nyi gaˬ htaˇ veuꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ leh le awˬ te a laˇ k'o, ngaˬ hui paˍ saˇ ve aˉ vaˬ teˇ moˍ te laˇ k'aꞈ nyi sha jaˇ mawˇ hoꞈ awˬ ve, taˍ maˇ ve aˉ vaˬ teˇ moˍ te laˇ k'aꞈ nyi sha jaˇ, shu mvuhˇ shu miˬ ve hk'a shuˍ veuꞈ leh naˆ hk'a shuˍ taˇ leh te laˇ k'o, nyi sha jaˇ. Maꞈ yaˇ maꞈ hk'eu te laˇ ve chi, chi ve nyi sha ve a yeˇ maˇ uiˍ. Chi teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ g'aˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve, maꞈ maˇ bawˆ g'aˇ leh စစ်ရေးပြ hk'aˬ ma ceuˬ a ceuˬ, tcuhˉ kuiˬ a cawˬ, awˬ bon a cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh a leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ k'o, lehꞈ htoꞈ maˇ cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh k'oˆ maˍ taˉ laˇ peuˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. Veuꞈ k'aˇ veuꞈ huˉ a ve ceh maˇ heˆ-oˬ teˇ pawˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ awˬ vawˆ a ve ceh maˇ heˆ. Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, bawˆ peuˬ, g'aˇ k'aꞈ g'aˇ-oˬ ve, bawˆ peuˬ g'aˇ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a ngaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. G'uiˇ eˍ daꞈ tuˬ peuˬ hkuˇ nuˇ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh, aˉ poꞈ ehˉ veuꞈ leh haˍ htaw hk'a dehꞈ veuꞈ leh hehˇ a ve maˇ heˆ. Awˬ hk'a leh g'uiˇ gaˬ peuˬ ceˇ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve chaw, g'a laˇ k'o beˇ a laˇ k'o hpehˇ baˬ ve maˇ heˆ. Vawˆ a sheˍ. Oˇ, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ k'o yonˍ ve a vawˆ a sheˍ. Chi pa taw Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw, kaˬ leh huˉ a tuˬ maˇ heˆ law. Kaˬ leh bawˆ daꞈ lo tawˍ daꞈ leh g'aˇ leh, maꞈ bawˆ laˬ ve nyi leh shu awˬ vaˇ pehˍ ve nyi leh oˇ awˬ hk'oˆ huˉ a leh, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve maꞈ hk'eu veuꞈ jiˇ a ve hk'e le ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Chi pa taw leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui heˍ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oˬ. Yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ 6:11 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ k'oˆ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 te leh, oˇ 20 hk'a gaˬ g'aw k'ai nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le. Haꞈ piˇ hk'awꞈ tsuhꞈ ve le. Haꞈ piˇ cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ ve. Hawˉ hk'aˇ paˍ haˍ htaw veuꞈ a k'o, haˍ htaw hk'aw lo haꞈ piˇ kawꞈ maˇ keu leh maˇ tsuhꞈ huˉ a k'o, yawˇ veuꞈ a ve maˇ nyi sha ve hk'e le. Haꞈ piˇ chi maˇ yeˬ, haˍ htaw chi maˇ yeˬ, k'ehˆ g'aꞈ k'ehˆ ce la ve awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'awehˇ k'ai la, cawꞈ cehˬ nyi chi kiˇ ehˍ tsuhꞈ a k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawꞈ cehˬ nyi kiˇ ehˍ tsuhꞈ a ve naˆ awˬ to awˬ g'aˇ cawˬ la ve. Ngaˬ hui maꞈ hk'eu jiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ chi cawꞈ cehˬ nyi haꞈ piˇ kiˇ ehˍ tsuhꞈ a ve naˆ awˬ to chi awˬ g'aˇ cawˬ ve. Cawꞈ cehˬ nyi lo haꞈ piˇ tsuhꞈ ve hk'e le, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oˬ, tsuhꞈ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo Laˇ huˍ ve awˬ hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu ve hk'aw the truth, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 11:5 awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ 59:17 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi bvuhꞈ taˍ ve maˇ g'aw le. A shu hk'aw hpeuꞈ g'aw, haꞈ piˇ chi teˇ tsuhꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le, yeˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ka tiꞈ yeˬ piˇ. Yoˇhanˬ liꞈ 14:6 awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ piˇ tuˬ loˍ ve, hpeuꞈ maˍ ve 2:10 awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ shi uˉ tcuhˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, haꞈ piˇ tsuhꞈ taˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ. Ciˍ yaꞈ ve fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ. Beˬ ve lawˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ te kaꞈ peh maˇ jaˇ. Saˍmoˉraˍnaˆ venˇ hk'aw lo ve ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ Pawˇliˇkaˆ kaꞈ hiˉ chi hkawꞈ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ k'oˆ a teˇ peuˬ chiˇ baˬ laˇ k'o, nawˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve a ponˬ laˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ngaˬ ka tiꞈ maˇ luˬ hpehꞈ. Ka tiꞈ yeˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ ka tiꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ teˇ ceuˬ lehˬ g'a yeˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Mvuhˇ peˇ hpawˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ, bon kaˇ teˇ g'aˇ awˬ ha te ve hk'aw la, hawˉ hk'aˆ paˍ ka tiꞈ k'oˆ ve chi mvuhˬ neˇ k'oˆ a nyi k'oˆ ve, ngaˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve. Mvuhˬ neˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ suhˆ hpuiˇ toˆ g'a nehˉ k'o, suhˆ hpuiˇ toˆ hpuiˇ peuˬ leh, suhˆ hpuiˇ toˆ geh teˇ geh hpuiˇ suh ve, maˇ cheˆ tawˆ e k'oˆ g'a naˉ k'oˆ g'a ve. Ka tiꞈ k'oˆ ve ceuˬ yeˬ ve, suh law hk'a te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chi haꞈ piˇ yoˬ. Taˇ k'ehˆ ce tcuh k'oˆ ve, hk'a dehꞈ tcuh taˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nyi ma pui htanˍ tuˬ ceˇ. Laꞈ sheh ve htanˍ tuˬ maˇ heˆ leh, chaw nyi ma pui aꞈ, chaw kaˬ lo sho baˇ maˇ heˆ k'o, shaꞈ guiˬ k'oˆ baˇ te hoˆ a naˉ, chaw hkaˆ bawˆ la ve aˉ hteꞈ juˇ chaw nyi ma pui heuˆ k'o maˇ g'a suh tuˬ, chaw nyi ma pui aꞈ htanˍ ve, htanˍ tuˬ pfuhˇ taˍ k'oˆ ve. Oˇ ve lehˬ a htoꞈ ma ve le k'o, oˇ ve kaꞈ Laˇ hoꞈ k'o hteˇ ve cawˇ ve ceh tiˉ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ righteousness, chi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve ဖြောင့်မတ်ခြင်းပါရမီ, chi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ ma hteˇ cawˇ le. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ aꞈ hpeuꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 5 ka naˉ 21. Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ shiˍ jaw htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ awˬ to venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ ve cawˇ ve k'o, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ, venˇbaˆ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ venˇbaˆ g'a hpehꞈ la ve, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. K'o, Chiˇ mvuh liꞈ 7 maˬ ka naˉ 3 maˬ leh 5 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hkawˉ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ bon lawˬ ve hk'aw lo bon lawˬ hkawˇ yehˇ taˍ ve, Ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a te yaꞈ peuˬ ve k'o, ngaˬ ve awˬ chawˇ htaꞈ g'a chiˇ baˬ peuˬ ve k'o, teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ cawˬ leh ngaˬ ve canˇ paˍ htaꞈ hehnˇ chaweh te piˇ peuˬ ve k'o, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh ngaˬ htaꞈ hpeh yuˬ piˇ lawˬ-oꞈ. K'oˆ gaˇ ve, Daˍviˆ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ chaw, yawˇ awˬ hk'a leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ te yaꞈ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ cawˬ, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hehnˇ chaweh maˇ nyiˇ maˇ te, canˇ paˍ teˇ hpaˍ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ, chi Daˍviˆ yawˇ awˬ to yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ naˬ taweh maˇ te, yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw tiˉ te ve k'oˆ ve, chi teˇ ceuˬ chaw aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ bawˆ laˇ ve naˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui maˇ suh tuˬ htanˍ tuˬ hpehꞈ ve ceˇ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ daꞈ ve nyi ma hteˇ ve cawˇ ve, chi teˇ ceuˬ lehˬ htanˍ tuˬ tehˬ tehˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ nyi ma shiˍ aꞈ, nawˬ nyi ma shiˍ aꞈ maˇ g'a heuˆ tuˬ awˬ pon htanˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hkuiˉ nuˆ naˇ, k'o k'o Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw te toˇ ve yaꞈ k'aw k'ai vuiˇ ve pa taw, hkuiˉ nuˆ shaˍ geuˬ hkuiˉ nuˆ hk'a leh g'a tcuhˉ ve, yaꞈ nyi hk'e hkuiˉ nuˆ nyaˆ hkuiˉ nuˆ hkuiˉ nuˆ tehˆ leh ceh tcuhˉ ve, hkui ma peuˬ ceh nuˇ a ve hkuiˉ nuˆ maˇ heˆ. Hkui sheh te leh shuiˉ kuiˬ leh chaw hkui tcuhˉ k'o hawˉ hk'a gaˬ chi suh suh te taˍ ve hkuiˉ nuˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkuiˉ nuˆ tcuhˉ-oˬ k'oˆ laˇ k'o htaꞈ te tuˬ le. Aˉ k'aꞈ tawˆ e yoˬ k'oˆ laˇ k'o hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve htaꞈ tcuhˉ aˉ k'aꞈ tawˆ e pa taw, awˬ baˬ tawˆ e te hkuiˉ nuˆ tcuhˉ k'oˆ laˇ k'o tawˆ e hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve k'oˆ chi aˉ k'aw chehˇ leh hkuiˉ nuˆ tcuhˉ chehˇ ve kaˇ laˇ mehˆ k'o maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ hkuiˉ nuˆ k'oˆ ve chi maˇ tcuhˉ chehˇ k'ehˆ te ve yoˬ. Tcuhˉ k'oˆ laˇ k'o k'ai tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'o hkuiˉ nuˆ chi ve htaꞈ yawˇ a htoꞈ hkuiˉ nuˆ k'oˆ chi a yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e le ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ-oˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e g'a te ve ceˇ. Maˇ g'a k'ehˆ te a k'oˆ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ g'a te a taˍ. Tcuhˉ lehˬ ha k'ehˆ, haˉ caˇ maˍ toˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 21:19 leh 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve naˇ k'ai, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ k'ai ve hk'e le ha lehˬ ve bon hkawˇ yuˬ toˇ leh k'ai leh caˇ maˍ toˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 52:7 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve sha taˇ ca hto la toˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkui sheh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ le. Caˇ tuˬ yuˬ k'oꞈ laˇ-oˬ mehˍ, teˇ pawˆ leh caˇ tuˬ yuˬ k'oꞈ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve hkawˇ laˬ laˇ k'o, a loˍ ve hkui sheh daꞈ jaˇ k'oˆ naˉ, yawˇ hkui sheh daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ pfuhˇ leh ca maˍ la ve k'oˆ laˇ k'o, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ, kaˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ le. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi k'ehˆ teh tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hkuiˉ nuˆ hk'e le tcuhˉ a leh k'ai toˇ tuˬ ve maˍ toˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˇ ma teˇ maˬ k'o, htanˍ tuˬ chaw laꞈ sheh tcuhˉ ve, chaw laꞈ sheh tcuhˉ leh vaˇ laˇ hk'e te htanˍ baˬ ve hk'e te htanˍ baˬ tuˬ ve naˉ, teˇ paˇ naˉ teˇ paˇ aˉ htaw ka law teˇ paˇ ceh htanˍ tuˬ ve, htanˍ tuˬ ceˇ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le yonˍ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaꞈ cuˇ leh htanˍ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yonˍ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ ca tuˉ taiˍ te ve teˇ yanˇ, Ngaˬ paˇ-oˬ, choˬ kaˬ lo suhˆ kaꞈ cawˬ, aˬ miˍ kaꞈ cawˬ-oˬ. Tuˉ tanˇ tuˬ ve hk'aoˍ le, hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha gu laˇ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo Aˍbraˍhanˍ shiˍ a ve, tuˉ tanˇ tuˬ cawˬ a ve, suhˆ kaꞈ cawˬ a ve, aˬ miˍ kaꞈ cawˬ a ve, awˬ yaˇ paˍ tuˉ tanˇ tuˬ hk'aoˍ le k'oˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ cawˬ a ve teˇ yehˬ nawˬ yehˬ maˇ k'oˆ ve ceh yoˬ naˉ ne le. cawˬ ve, chi ve htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ ve Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha yonˍ jaˇ ve pa taw chi ve htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ ceh k'ai ve yawˇ nuˇ kaˬ lo yawˬ ehˉ maˇ heˆ k'o aˉ cheꞈ ehˉ G'uiˬsha te laˇ tuˬ k'oˆ ve chi Aˍbraˍhanˍ oˇ nawˬ leh hk'awꞈ maˇ keu. G'uiˬsha iˉ caˆ tuˉ taˇ k'oˆ ve, iˉ caˆ chi htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ k'ai ve yaˇ pa taw awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ taˇ laˬ taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve. K'o k'o iˉ caˆ yawˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw leh iˉ caˆ ve shiˍ kuiˬ k'o, nuˇ hk'aw k'oˆ cawˬ k'oˆ pa taw, aˉ ngaˬ pa chi nuˇ kuˆ teˇ kaꞈ kaꞈ te ve cawˬ ve heˆ. Maˇ shuˍ daꞈ. Chi hk'e ceh ceh yonˍ ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ, yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htanˬ tuˬ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo te, yonˍ ve awˬ hk'aw hk'aw teˇ hpaˍ jiˆ k'ai g'a ve k'o, yonˍ ve chaw awˬ pon maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yeˬ tuˬ loˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o uˉ tcuhˍ hk'awꞈ ve, chi uˉ tcuhˍ k'oˆ ve chi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve law. Uˉ tcuhˍ hk'awꞈ ve k'o chaw htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve leh oˉ k'oˍ yoˬ. Mawˬ tawˍ saˍ kehˬ chi uˉ tcuhˍ hk'a dehꞈ hk'awꞈ k'oˆ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ pfuhˇ a laˇ k'o, oˉ k'oˍ miˬ chaˇ hteꞈ k'o oˉ k'oˍ hkoˇ e leh suh la ve, nawˬ suh tuˬ ve awˬ laꞈ sheh hteh leh hkui hteh leh maˇ heˆ, oˉ k'oˍ hkoˇ e leh suh tuˬ ve, a ciˉ dawˇ heuˆ a laˇ kaꞈ suh ve. Chi pa taw oˉ k'oˍ a ciˉ kaꞈ taˇ heuˆ tcuh, heuˆ k'o suh la ve. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o vuiˬ dawˇ k'o oˉ k'oˍ a dawˆ, oˉ k'oˍ a dawˆ k'o vuiˬ dawˇ k'o oˉ k'oˍ a dawˆ k'oˆ ve, cawˇ k'aꞈ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ hk'aw nyi kaꞈ, yaˇ miˇ ma ve yaˇ chi paˍ lehˬ vuiˬ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˆ nehˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ kaꞈ yawˇ ve hkui mehˍ co aꞈ htawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˉ k'oˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ cawˬ kuiˬ aꞈ maˍ laˇ ve, oˉ k'oˍ aꞈ heuˆ k'o lehˬ, suh ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ aꞈ hpeꞈ a k'o kaꞈ, suh ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ la maˇ g'a. K'o hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ bawˆ htaˇ kaꞈ, teˇ to teˇ leh yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve veuꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hkui shehˆ taˍ leh, hk'a peu-eˬ veuꞈ a ve awˬ hk'aw nyi ne, bawˆ kuiˬ ca maˇ g'a. Laꞈ sheh bawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ, laꞈ sheh tawˆ a kaꞈ laꞈ sheh bawˆ maˇ hpehꞈ, teˇ kaiˬ tiˉ cawˬ ve naꞈ k'aꞈ peuˬ. Oˉ k'oˍ Daˍviˆ kaꞈ hawˉ ma yuˬ leh, Gawˇliˇyaꞈ ve oˉ k'oˍ aꞈ vaˇ piˇ a htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hk'aˬ maˇ uiˍ kaꞈ pfuhˇ e ve yoˬ. Oˉ k'oˍ aꞈ heuˆ a laˇ k'o hk'aˬ maˇ uiˍ kaꞈ pfuhˇ e ve yoˬ. Oˉ k'oˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, aˉ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a k'o awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw a shu yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ, oˉ k'oˍ hk'oˆ hk'a leh hk'awˆ taˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve hk'awˆ a k'o, hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ te laˇ, nawˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ oˉ k'oˍ maˇ hkoˇ ceh nawˬ maˇ suh. Htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ luˬ ceh nawˬ maˇ suh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ yonˍ ve ceh k'o nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve chi maˇ luˬ k'ai. Saˍtanˍ htaꞈ nawˬ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chaw maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ nyi leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ huˉ yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peuˬ k'o, chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ law. Aˉ htaw tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ htaw k'oˆ ve chi pfuhˇ toˇ a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pfuhˇ toˇ a ve le. Suhˆ cehˬ mawˬ k'o chaw tuˬ, vaˇ mawˬ k'o chaw tuˬ, vuiˬ a mawˬ k'o aˉ taˍ chaw leh dawˆ tuˬ, laꞈ caˉ k'oˆ ve chi faˍ tuˬ ve aꞈ kehˉ vaˇ tuˬ ve ciˉ maˇ ve. Aˉ htaw k'oˆ ve chi shaw vaˇ tuˬ ve, tawˆ tuˬ ve, yehˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shiˍ keu leh pfuhˇ toˇ a ve chaw maˇ cawˬ. Yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui ce keu tawˇ keu a leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ heˆ. A lo Liꞈ hpu taw g'a g'a maˇ jaˇ mehˍ, Liꞈ hpu taw g'a maˇ jaˇ mehˍ. Liꞈ hpu taw tawˇ g'a maˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi haiˬ ve awˬ shehˍ ma hpehꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ haiˬ ve awˬ ha hk'a peuˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ g'uˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o g'aˇ ve yoˬ ceˇ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ tuˉ laꞈ caˉ teˇ g'uˬ maˇ yawˇ k'oˆ ve, bon lawˬ, ngaˬ bon lawˬ. Laꞈ caˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ bon lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 59 awˬ hk'aw lo bon lawˬ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve mehˆ k'o neˇ htaꞈ maˇ g'aˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ hk'aˇ awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ te leh bon lawˬ ceˇ. Bon lawˬ ve teˇ nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo nawˇ caˇ tehˆ cawˇ shuˍ suh taˇ maˍ naˉ, nyi ma teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te leh bon lawˬ ceˇ. K'o daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ceˇ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ Pawˇluꞈ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ pa taw sho caˇ g'a hpeh hkanˍ ve ngaˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ ve. Bon lawˬ ve chaw laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ laꞈ caˉ lonˉ yoˬ le. Bon lawˬ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh biˇ k'o G'uiˬsha k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te k'ai ve yoˬ. Chi pa taw hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ tuˬ loˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 12 maˬ ka naˉ 43, 45 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hkeh loꞈ-e ve, yaꞈ hk'aˇ neˇ chi tawˆ-e ve, tawˆ-e hk'awꞈ nawˉ neˇ chi k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Oˇ, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ law, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ law, yawˇ tehꞈ tiˉ maˇ g'a leh neˇ awˬ kaˍ awˬ nu suhˍ hkehˉ k'awꞈ shiˍ laˇ leh k'awꞈ loꞈ chehˇ la ve chaw chi hpaˇ lehˬ, oˇ htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ haiˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ veuꞈ deh leh huˉ a ve maˇ cawˬ k'o, tawˍ daꞈ chehˇ ve leh g'aˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ngaˬ hui lehˬ g'a nuˇ leh paiˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh haiˬ ve awˬ ha kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi ve htaꞈ g'a taˇ-oˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a tcuh laˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui te tuˬ ve teˇ maˬ-oˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve chaw, g'aˇ-oˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve, oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve yoˬ.